tsy nantsakara fa tondro mahitsy zegny tsaray ny lalagna nandalo de mitogno ny anatra za tamin'université amizao za nanjary tsisy raha pare antegna ingénieur ndraiky lasa chômeur nagnategno fonctionnaire ndraiky lasa docker zegny mafy fagniriagna anakay mba tsy ho sahiragna mifiainagna fa za zio mbola tegna reraka sy nanignenako marigny nandeha nianatra fa jalintegna mbola mitovy amin'olo ko haiko nagnanigny za tsy nanofy anaragna niketriky nitady vola fa zaka karaha zegny tsy atao makivy amizao magaga za dépense falatsaka mbola sisonjare 16 ndraiky tembra efa nagnano concours gendarme ndraiky police tsy afaka nagnano dépôt de dossier révisé entretien tsisy raha pare sady CV tsy complet farany za nampianatra mbola tsy recruté tsy nanignenako marigny nandeha nianatra fa jalintegna mbola mitovy amin'olo ko haiko nagnanigny za tsy nanofy anaragna niasa nitady vola jalintegna mbola mitovy amin'olo ko haiko nagnanigny za tsy nanofy anaragna niketriky nitady vola fa zaka karaha zegny tsy atao makivy amizao Silver on the beat.